Хорғыстығ чоғынҷа хағырығ Илбек Чиңіс кӱнінде чоннаң ынағ чыылызып, ӧлімі чох полк алай аймах чӧрімнер иртірерге пирбинчеткенде, Чаптыхтар родының кізілері махачы чааҷыларыбысты мындағ оңдайнаң сағысха кирерге хыйғынаң айланчалар. Чоным, хада полаңар, хада сарнаңар Расул Гамзатовтың сарынын «Турналар». Хада полып, хада пірігіп, прай арығ сағысты піріктіріп, Чиңіс кӱнінде ӧрінеңер. Сағам кӧбізі чон ибде одырчатханда, Илбек Адалығ чаада араласхан туған-чағыннарының сомнарын «Вести Хакасии» сайтха интернет пастыра ызарға чарир. Ол сомнарны «Турналар» сарынға килістіре турғызып, пос оңдайлығ «Ӧлімі чох полк» чығарбыс. Кем хынча, хозылыңар. Пу сарын ада чир-суун ӱчӱн тыннарын пир салған парчан чааҷыларға чарыдылчатхан кӧгге айлан парған. Ханнығ чаада халған пістің чааҷылар. Хатығ чирге олар чатпааннар. Аяс кӧк тигірде учух парчалар. Ах турналар полып сағызымда. Тіпчелер, хакас чонында хаҷан турналар айланзалар, олар хаҷан даа сыыраттар ӱстӱнде учух чӧрчелер, кӧрчелер, нинҷе, нинҷе чон пу чарыхтаң парыбысхан. А пістің Хакас чирі 32 муң кізі чаада артыс салған. Ханҷа кӧп чон, я, пістің Хакасияда ам толдыра поларҷых. Аннаңар турналар, хакас тілінің ырлазы хайди даа кізінің чӱрегіне чағын. Прайзының ӱлӱкӱннең, хазых полыңар, сарнаалар хада, чааҷыларға алғыс читіріңер. Чаадаң айланмаан чонның аразында Чаптых родының матыр чааҷылары полғаннар ох. Пӱӱн оларны сағысха киріп, олар пу хумартхы тас турчатхан чирде чир-суубыс арачылағҷыларына пазырчалар. Мин чоохтап пирерҷем іҷемнің абазынаңар, Чаптыков Ананий Ильич. Ол 41 чылда парысхан, 18 частығ ол парыбысхан пу ханнығ чааға и айланмаан. Аның пірдее сӧбірезі чох полған. И піс всегда аны ал чӧребіс позыбыстың чӱребісте. Чаадаң айланмааннар чааҷыларны Расул Гамзатовтың «Турналар» ырларын хада ырлазып, оларды поминать полыбызыбыс, прайзыбыс хада. Ідӧк чааҷыларны хумартхылапчатхан пасха сарыннарнаң хозылыңар. Пістің чир-суубысты арачылаан улуғларыбысха аарлазыбысты паза улуғлазыбысты хакас тілінең толдырылчатхан сарын-кӧглернең кӧзідеңер. «Вести Хакасия» сайтта хакас телевидениезіне тіп кӧзідіңер. Чыылған сомнарны паза сарыннарны піс Чиңіс кӱні алнында пірдее кізі ундулбазын кӧзідігде сығарарбыс. Елизавета Тахтобина, Евгений Чаптыков, ӱнетін хабарларға.